Halo guys, halo sob, halo best friends, halo world. Kembali lagi dengan channel yang sangat simple ini, sangat sederhana ini, Aditya Simple Mel. Kali ini saya ingin berbagi sebuah sound effect atau efek suara, yaitu untuk film-film Anda yang suka bikin film pendek, seperti saya yang suka ngedit ya. Walau nggak punya komputer, saya lewat HP ya, menggunakan KineMaster. Dulu saya waktu nganggur juga sering bikin ya. Waktu saya masih megang komputernya kakak saya, sama teman-teman sering bikin film pakai HP kameranya, ngeditnya di Videopad dan After Effects di komputer saya. Waktu saya zamannya suka komputer, sekarang saya nggak megang komputer jadi megangnya HP. Jadi kita menggunakan aplikasi yang mendukung semua fitur video editor seperti yang terkenal yaitu KineMaster. Oke, langsung saja saya akan berbagi sebuah file ya, atau mungkin efek suara, bahasa Inggrisnya sound effect, yaitu efek suara gulat ya, gulat atau berkelahi, seperti efek pukulan, tendangan, angin tangan ya, angin pukulan, dan blok atau mungkin menahan. Pokoknya saya akan berbagi sebuah efek suara berkelahi untuk film-film aksi. Jadi ini bukan efek suara tembakan, tapi dalam hal berkelahi, bukan efek tembakan, efek ledakan bom, tapi ini efek berkelahi. Seperti contohnya ini ya, video film saya, film dulu ya, 2014 yang berjudul Kokain. Ini cuplikannya dilihat. Seperti itu ya, efek suara berkelahi ya, seperti realistik ya, lumayan pas, lumayan seperti asli. Efek pukulannya, tendangannya lumayan, jadi bukan suara-suara berkelahi kartun atau berkelahi apapun yang lucu ya efek suaranya, tapi ini efek suara condensed fight, jadi lumayan seperti realistik ya, seperti aslinya. Oke, bagi kalian yang ingin downloadnya bisa mengklik linknya di deskripsi video ini. Semoga bisa berguna untuk sobat-sobat semua yang ingin bikin film atau hobi bikin film di HP atau di komputer. Itu file-file ini, suara-suara ini bisa digunakan untuk proyek sobat tersebut. Oke, jangan lupa untuk mendukung saya ya, saya tidak memaksa. Bila Anda berkenan, jangan lupa untuk mensubscribe channel ini dan menyukai video ini. Jika ada pertanyaan, komen di bawah. Jika saya sempat, saya pasti akan membalasnya. Oke, bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.